Bisan Lord, waray man kami malara. But still, salamat gihapon sa experience nga inuod. Patagang kang sa amin. Inuod nga aga ka. Sa likod, salamat sa inyo tanan. Sa inyo mga grasya ni nga amon pagdadagan. Makakatuwad kong tayo sa amon si Kuso. Nagduga nga pasto. Ini nga tanan amon pinangarong pinaagi ka ni Kristo nga apon Ginoo. Amen. Amen. Amay namon adala sa mga namin. Pagdayawon ang imong ngaran kanimo sa amon ang ginadian ni pasunod ang imong pagbuot. Dinhi sa tuna suga sa pagsunod ko sa langit. Tagan mo kami niyan sa karon naman sa kinatlaw pagwala man ang mga sala. Sugad sa pagwara naman sa nakasala sa amon nga diri mo kami bayaan base diri kay pagdadon sa mga panulay kundi bawya kami sa mga karatan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo nga Dios ada sa imo. Indadayaw ka labi sa mga babae nga tanan indadayaw ka Santiago sa Jesus. Santa Maria, nga iri ka sa Diyos, sigampo mo kami magpagkasasala, niyanong sa oras, sa namon ni kamatay. Amen. Himaya sa Ama, himaya sa Anak, himaya sa Espiritu Santo. Sugad sa tintinaytangan niya sa kadayunan ug sa katuigan. Amen. Sa ngaron sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Happy na Jojo? Oy, birthday. To you! Yay! Birthday, birthday. Happy birthday. Thank you, Lord. Sige. Oh, sige. Dili mo ta atras, dito ba? Dili ta karon na. Di may nabito.